Canke Murakoze cyane. Birababaje ko duhera ku bacu bagandaguwe, mugabo ntitwobibagira kubera bazize ubutwari bwabo, benshi bazize ubwitonzi bwabo n'ubukerebutsi bwabo, bazize yuko banse akarenganyo, hama baraheza baragandagurwa. Ntitwokwibagira kandi abantu benshi cyane bacu bafunzwe, bafungiwe ubusa, ariko mure mwihorere, hasigaye amezi atarenga 4 tugasubizwa iteka ryacu twaswe n'abanyonyi. Twibagira kandi n'abacu benshi cyane bahungishije ataco bazize, benshi bahunze kubarangara mu bindi bihugu ataco bazize. Ni abavyeyi bacu, ni abana bacu, ni abavukanyi bacu. Natwe mwese ngaha mutabuze abantu muvuka, inshuti zagiye zirahunga ziri mahama, zigorowe Tanzania n'ahandi ataco zazize. Mubabwire muti muratekera ivyanyu, muratashe mu kwezi k'umunani. Twikure ko ubu butegetsi, urusyo twikorera tuveko. Ni ukuri ntazobahende, bariko barahenda abantu benshi batanga ngo ingurube, ngo ibitenge, ngo ubufaranga. Muravyakira mubirye n'ivy'iwanyu, amakori yanyu mwatanze sivyo babagabira kuri gusa. Muzovyakire, izo ngurube muzitware, ibitenge muvyambe, n'amafaranga muyarye, hama mutware sene tariki 20 hahandi twiherera atawubona uwundi. Ntibazobahende, barahenda ngo barababona. Babonesha iki? Ni Imana babona ahantu hose, nta na kimwe babona. Uzokwinjira uri wenyine ahantu ntawe ukubona, ni wowe n'Imana yawe. Utore sene, utore agatongwasa. Amashi menshi, amashi menshi. Ndibuka muri 2010 baduhenda ngo baguha inoti ya 5, bashobora kubwira ngo wihende ngo ari kwijisho. Nta jisho inoti ririko, ntituri bijuju. Ubuye turazi ubwenge, turazi ubwenge, twese uburyo na kimwe ntimwakubona. Uzotorera agatongwasa ama witahire amahoro. Mube izo ngurube murazakira muzitunge ko ni izanyu, ibitenge ni ivyanyu, amafaranga nayanyu basubiza murayakira. Mugabo mbe b'abantu ikiri ku mutima nico gikomeye. Ama Musi ya Mutama yantumye, Mutama Gasongwa agatongwasa yantumye ngo arakunda cyane komine yanyu. Ni komine nziza, gusa yewe n'isanganya ry'ubutegetsi bubi. Ni komine nziza, isa neza, imera ahantu kuri haryoshe kuba ngo twawe n'isanganya ry'ubutegetsi bubi, ntitwatera imbere, tuguma turi inyuma. Rero kuri maze imyaka myinshi babona mfise, ubona nje kurasa imyaka 20 sinduwavuka kuri mfise imyaka 20 kuva mvuka mbona ataterambere rihaba. Sinzi igituma rero tutateye imbere, ni ubutegetsi bubi twaronse. Ndavuga nti tora sene, turabe umusitanteri mwiza aciye ubwenge ajya akaravye. Mbe Mukongomanga hari amazi mwaronse akwiye? Nta mazi mwaronse, nta muyaga nkuba, nta mabarabara, nta ahantu kuri hafi gutya h'i Bujumbura tugera 30 minutes tuba duteye inyuma gutya. Tora sene, tuba umusitanteri yize amashure meza asa neza, murabona nyene nta gutanga icyo adafise. Iyo umuntu ntaco afise abaha, ntaco afise aba, nta gutanga icyo adafise. Tora umusitanteri yisoneye, murabibona nawe. Hama byinshi yabivuze, wavuze imigambi tubafitiye. Ni ukuri ndavuga nti ntimusogire mushire ubwoba kandi kare baradukurikira iyo bako barinda, ntibarinda bajya abagabo babiri barakurikira isinzi ry'abantu badutera ubwoba. Nta bwoba dufise, nta namba, turakomeye, turikwiye. Uzobakurikira turabivuze ngo muramwiyamiriza, abakoze ko nabo mushishure, ndavyemanza niyo tuza kubakorako mwebwe. Nta bwoba, byaraheze ubu, nta bwoba. Nabona umuntu w'ubu none ava amaraso ko reka dutoteze jamais, turavyanse. Ibisha batekereze, turindire amatora, utsinda asinde, utsinda atahe, kandi bazotsindwa pe, tuzosinda igihugu cose. Murabaza mwumve Ingozi, Muyinga, mu Kayanza, nisegenya ry'abantu dufise dushigikiye bose bababaye. Namwe shira ubwoba, ntusubwire ubwoba na bukeye, nta na bukeye. Nubona inka yatumwe n'aba bantu, babwire muti taha murarushe, twaje twarabibonye, twarababaye, twararize, twarahanzwe, twarahunze, byaheze, c'est fini. Amana bicishije amajambo menshi, byinshi babivuze. Turabashimiye cyane kwigoro mwagize, kandi turabakunda, kandi tuzogira dukora byose ibyo tubiye byose tuzobikora, nta kintu tuzokora, tuzobikora byose. Muzoduhinyuza umwaka wa mbere tuwuhejeje, muzoducira urubanza, kandi natwe tuzoba twakoze neza cyane kuko nakora ibyinshi byahindutse mugatangara. Rero ntarandiriye, Imana ibahezagire, Imana ibazigame, mugume muri hamwe, mwirinde agatotezo, mwirinde agasuzuguro, kandi ntimusomborose abandi. Mugo uzoza kubasomborosa uti ntidukorwako, turiko kirazira, turarinzwe n'Imana kandi turakomeye. Amashyi menshi.